Россиын Удмуртия следж-хоккеен шудонэз вӧлмытыны кутскиз. Али элькунысьтымы сизьым хоккеистъёс Россилэн сборнояз пыро. Туэ соос «Б» группаын дуннелэн чемпионъёсыз луизы. «Удмуртия» клуб но ас вожвылъяськонъёсаз медальёстэк ӧз кылилы. Кӧня ини ветлӥм таяз аре, весь вань ини первый интыез басьтӥм. 2013 год луоз туж секыт, отын, по-моему, даже ми доры ум бертӥське полностью ини до 14-го года. Ортчись ар вунонтэм кылёз Алнаш ёросысь куасэн бызьылӥсь но биатлонист Владислав Лекомцев понна. Со вылӥ дышетсконние пыриз, быдэ вуэмзэ пусйиз но дуннелэн кубокез понна ӵошатсконын нырысетӥ зарни медальзэ утӥз. Солы мон целеустремлённо дасяськи. Вот, эстафетае, главное, пуксэ али, надежда вань мынам, быгатоз шуыса первое место басьтыны. Паралимпиецъёсмылэн вормонъёссы Удмуртилы гинэ ӧвӧл, быдэс кунмылы дан ваё, пусйиз физкультурая, спортъя но туризмъя министр Игорь Краснов но азьланяз озьы ик тыршыны сӥзиз. Азьпалан Сочиын ортчоно паралимпи шудонъёс. Вань спортсменъёс отчы шедьыны ужпум пукто. Если дась адями луиз ке отын, спортсменъёс, со, ну, каждый ньылетӥез милям луоз Удмуртиысь, а со, если отын ещё уно зарни медаль басьтэмын ке, ну, вань Россия шуоз тау Удмуртия калыклы. Майя Бывальцева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.